Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
sana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agragsak kayo iti Apo, ulitek nga ibaga, agragsak kayo, asidegen ti Apo, ti balakad, ken inanama, nga iyag kada tayo, ti Domingo, ti Gaudete, maikatlo nga Domingo, ti Adbiento, naragsak tayo, tatinamnamaan tayo, ket pudno asumangbay, umay kada tayo, ti padpadaanan tayo, sumangpet, ni Jesus nga Apo, imay idin, umay tumanen, umay akan kanayon, tunggal rambagan tayo tinasanto na Eucharistia, ken itinaldaw-aldaw apan nagbiag tayo, adda ti Apo. Sa ganaan tayo, dagiti bagbagi tayo, ang makisinarak iti Apo, iti daytoy na santuan liturhiya tayo. Agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, kadagiti santay apan nakabigbig, ken dagiti kanito nga nagkapoy iti pamati tayo, anang pasangbay ken kuana, iti langa ti karuba nga agkasapulan, ken kadagiti senyal ti pamati. Agkumpesarak iti Dios ama nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay, isung agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, teka kaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, kataraan na kamamin ngay turong iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanem basbaso mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen na kamkadi, nakalmesan na kempus-puso mi. Kristo mga asika, Kristo mga pakawanem basbaso mi, bidot na kurkurangan mi, kedalawen na kamkadi, nakalmesan na puspuso mi. Kristo mga asika, Apo mga asika, pakawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kinalawen na kamkadi, nagalmesan na kempus-puso mi, nagalmesan na puspuso mi. Kumararag tayo, O Diyos, makitan, ada kami at taom, si papasnag kami ang mga mangpadpadaan, iti piyesta, ti panakaypasngay ti Apo. Ipaay mo ka di, ta mapudnuan mi, ti mangrambak, iti dayto na indakla na fiesta, babaan dagiti misteryo, ket makagtang kami, kadagiti ragragsak, ti panakaysalakan. Dawati mi dayto gapo, kan Yesu Kristo anak mo, kan Apo mi, iso makipagbiag ken, makipagarikan ka, kan iti Espiritu Santo,
Diyos nga agnanayon, awan ti inggaga. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Sofonias. Agkanta ken agriyaw kayo itirag-u, da kayo nga Israelita. Agragsak ka iti amin a pusom, Jerusalem. Impanawen ti Apo dagiti gumurgura ken ka. Inikkat na amin a kabusor mo. Addaken ka iti Apo nga ari iti Israel. Awan itan tigapu ti pagbutngam. Dumtengen iti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng, syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos amalpay dagiti imam, adda iti Apo a Diyos mo iti dennam. Tibileg na timangted ken ka iti balaygi. Agragunto ket sika ti pagragsakan na. Ikkanakanto iti baro abiyag, tay ayaten na ka. Agkantanto asiraragsak, gapuken ka. Naragsak akas dagiti tattao a makipesta. Ti sao ti Apo. Agpukaw ken agkanta kayo, tatinaindaklan ken nasantuan a Dios ti Israel, makipagnaed kada kayo. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted ti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na, ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan nyo ti Apo, gapu kadagiti naindaklan nga inaramid na, iti entero alubong ipadamag yu akasta, agpukaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaed ti Sion, naindaklan tinasantuan a Diyos ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti maibasa na adaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Kan kanayon kuma naragsak ti panagbiagyo iti Apo. Kunak manen, agrag-o kayo. Ipakita yu ti kinaanos yu iti amin a tao. Asidegen ti ay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan yu. Ngem iti amin a panagkararagyo, agdawat kayo iti Diyos, abuyugan ti panagyaman. Aywanan na kayto ti talna ti Diyos, adi matukod a panunuten ti tao, tapno natalged dagiti puso ken panunotyo, iti panakipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balika, sana santuan, Alleluia. Puso intay lukta, kadagiti balika, sana santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo.
ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Sinaludsod dagiti tattao ken ni Juan, anya ti masapol nga aramidan mi. Ti addaan iti dua kagay, insungbat ni Juan, masapol nga ited na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen, masapol ang mangibingay. Napan ti sumagmamano nga agsingsing iti buis, tapno agpabunyag daken kuana. Maestro, kinunada, anya ti aramidan mi, di kay agsingsingir iti adado, ngem iti tumutop, imbagana kadakwada. Ket da kami, sinaludsod met dagiti soldado, anya ti masapol nga aramidan mi, di yu piliten nga alaan ti kwarta ti siya sino man. Di yu met but-butngan ida, tapno maalayo ti kwartada. Mapnek kayon iti sweldoyo. Kinunana kadakwada. Dimmakel tinamnama dagiti tattao, impapanda ani Juan ti Kristo. Ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danom, ngem sumarsar no kaniak, ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siak. Diak pay maikari, amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Adaken kuana ti bigao apang taep na iti irik. Urnungan ken idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngempuuran nanto ti taep iti apoy adi maiddep. Kastoy kenda dumapay abalakad timbagbagan ni Juan kadagiti tattao iti panangikasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gaudete, naggapo iti balikas nga gaudium, ang mabalin nga ipataros iti rag-o. Agrag-o kayo. Rag-o nga asideg iti balikas nga agragsak, ngem naununeg ti anag na nga ragsak. Ragsak iti kaunggan, san nga gagangay nga ragragsak. Daytoy nga panagrag-o, iso iti naimurumor a balikas, kiti umuna ken iti may kadwa a maibasa, nga ituduna tayo launay, ti dakkel anam nama, nga gragsak, agrag-o tayo, gapo ta asidegen ti yaay ti Apo. Ti libro ni Profeta Sophonias, agkanta, agriyaw iti rag-o, agragsak ka iti amin a pusom. Dumtengan ti tiyempo, di ka agbuteng, di ka ipalubos amalpay, dagiti imam, at dati Apo a Diyos mo iti dennam, ti bileg na ti mangted ken katibalaygi, agrag-ok, agrag-unto ket sika, ti pagragsakan na, agkantanto asiraragsak, gapuken ka, naragsak akas kadagiti tao ang magkifiesta narnuuyan. Ti balikas, iti rag-o ken ragsak. Dayto iti tema nga iturong na kada tayo ti Domingo ti rag-o nga naka-violet penitensya, maris ube, ti panagbabawi, ti panagamiris kadagiti basbaso, lumagan, baling nga rose pink, adarag-o, adabangar, adaragsak, saan nga nakadagdagsen, mapalagan tirik na tayo,
ti urayan tayo, umay kada tayo. Kinapudno na imay idin, umay nga kanayon, tunggal matipon-tipon tayo itinagan na, kan kadagiti naindaklan, kan iti gagangay, nga paspasamak iti naldaw-aldaw nga panagbibiyag tayo, umay kada tayo ti Apo, nasken laeng nga nasidap, nasipot, naridam, tapno mabigbig, makita tayo, ti kaadda ti Apo. San lang nga iti liturhiya, san lang nga iti panakaibasa, arak kan tinapay, padi, tattao nga natipon-tipon, mitinaldawaldaw, aglalo, kadagiti panakasapul tay unay ken kuana. Isumati ka nito, nga marik natin, nga kaslaawan, kasladayo, ngam ti kinapudno na kadagiti, kadagsenan, ken karikutan, nga panawan ti panagbiag tayo, iso ti sigurado nga kaadana, mang bitbitibit, mang andingay, mang saksakroy kada tayo, mang bangon kada tayo, kadagiti pakarigatan tayo, datayo, laeng ti kumay kayakay, ken umadadayo, gapo kadagiti basbasol tayo. So nga iti umadani, ket umadani, nga ramrambak, kan lagip, dedi mo na ngayaay na, ragsak, bangar, rago, ti adda kuma iti kaunggan tayo. Uray pay, ti kararag tayo, iti salmo, agpukaw ken agkanta, tatinaindaklan ken nasantuan a Dios ti Israel, makipagnaed kada kayo. Uray pay, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos, agragsak kayo kunakmanen, agrago kayo, asidegen ti ay ti Apo. Dayta, ket dayto ebanghelyo tayo ita, no kasano nga idinapan nga Domingo, inkas kasaba ni Juan Bautista, ti panagbalbaliw ken panagbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, napan dagiti tattao, ti muna nga paset to ebanghelyo, napan dagiti tadlo a grupo ti tattao, sinaludsod dagiti tattao. Anya nga rod ti masapol nga aramidan mi, napan dagiti agsingsingir iti buis, anya ti aramidan mi, ket da kami met, grupo met ti soldado, anya met ti aramidan mi, dagiti tallo nga sungbat ti pakabuklan met, dagiti may darirag, maiyawis, nga sungbat tayo, kanaramidan tayo. Ito'y may kadwa nga paset, na dumaduman nga panangas kasabaken balakad ni Juan Bautista kadagiti tattao. Ito'y umuna, ti addaan, dua nga kagay, ited na, ti maysa, iti agkasapulan, ti addaan kanen, mangibingay. Ti umuna nga talaga nga may darirag latta kada tayo, panagiburay, panagiranod. Kita mo tayon nga dayta panagiburay kan panagiranod, paset dadya adda kada tayo, saan laeng nga dadyay sobra. Ket no sigod nga isu ti aramiden tayo, itultuloy tayo nga aramiden, dayta panagiburay kan panagiranod. Care and share, dungo, panangilala, panangipateg. Uray ko na nga napanglaw ka, awan ti mabalin saan, adalat ta mabalin mo, uray kasano ti kinanumom, uray kasano ti aglaplapusanan, saan lang ada yung aglapusanan? Ang lang iso ti addaan noon, datay amin, addaan, ngunya ti adda, kada tayo, kitaan tayo, ti kasapulan, ti padatay nga tao, dayta ti Espiritu nga kankanayon nga, mangmangagan tayo, tano kasano nga ti Diyos, inburay kan inted na, ti amin nga dakyan kwa na dayta nga Espiritu panagiburay, panagiranod, panangtaming, panangasikaso, iti pada nga tao nga agkasapulan. May kadwa to'y grupo dagiti agsingsingir iti buis. Ibaga na dita, di kayo nga agsaor, di kayo nga agswitik, san kayo nga agsingsingir iti ad-ado, ngem ti tumutop, awanan panagulbod, kita datay may nga na ipadamag nga, kastaunay ti panakaipadamag na ti may nga empleyado,
Nagsingsiri ti buis ket adda na pan na sinwitik nga negosyante nga siningaran na ti 1 milyon na bigbig ti negosyante ket na pan na in the room. Tay nabiit lang dayta no di na minsang nga aldaw. Ngem dayto ipakita na sa dino man ti ayan tayo nga agububra. Sa dino man ti panggedan tayo nadalos ken natarnaw kumalaeng. Santay nga laokan ti siniswitik wenno inuulbod. Yung nagpatiglata ti honesty. Dayiti nakapatpatiglaunay maminado uray pay iti kultura tayo. Uray kasano ti kinano mo, ti kasasad tayo anak ko. Pulos di mo aramidan ti agulbod. Dayta ti kanayon nga may dardarirag. Tamo tayo maten nga no nalaokan ti kinaulbod madadael tayo. Nagpatag dayta nga honesty. Ket daytoy may katlo dagiti soldado di kay agarami diti palso. San nga apeng nga san nga nadakamat di pa nakaipataros na dayto yan. Ibaga na mailatan nga di but-butngen dagiti tattao tapno maalaw ti kwartada di kay agaramid dito pa ket dayay kurang na dayay kapeng nga tanga di kay agaramid ti istorya di kay agaramid agparbo. Dito maikatlo ket may panggap iti kinapudno. Dayay may kadwa awan ti kinaulbod, nasinaw, natarnaw, nadalos, kumalaang ti isip ken panunot. Dito may katlo ti kinapudno, ti us-usto ket no saritaan tayo ti kinapudno. Tinalawang nga panangkita tayo makita tayo uray ti mangrugi ti bukod tayo nga bagi dagiti kinapudno dagiti bukod nga pagkapsutan, kan anya dagiti saguday nga insagot ti Dios, kinaimbag, positibo, kan dagiti negatibo. Dua nga dua, santay nga tagibasiten launay, makita tayo mat, san na tayo pinaidaman ni Apo Dios, dinalusunan na tayo tinakadado nga kinaimbag. Ti kinapudno, ket agpayso narasikan nakapoy tayo, ngam ti kinapudno dinalusunan na tayo met iti adu nga kinaimbag. Ibagana kadagiti soldado gaputa agay aywan da iti turay sanda nga balikugen ngam kidi agbalindara ta ko mga patas ken awan iti inuulbod awan iti istorya ammo tayo met nga no dadumang ken kayat mo ka mabaling nga imameg adda dagiti panawen nga no igem mo tapno matiliw mo data mangimula ka nga tan iti ebidensyan nga kunamon tun ka mabalim mo nga kumaganan tatao ka mabalim mo moten nga ibalod di kadpay adda kinaulbod awan ko mati kinaulbod do di kinapudno mat awan ko mati panagswitik no di kidi natarnaw ken nadalos a kwenta idinto datoy may katlo ket natarnaw ket kinapudno laeng kumaka ammo tay met napunno ti lubong tayo iti nakadado nga istorya ken salsalangguitis ken salsalawasaw napunno ti marites kun atitan istorya ni kapay istorya ay ken napunno ti kinulbod so dayta oreno daytoy lang anya ti aramidan mi care and share kaglalo dita nga care and share ket san mo pilpilyen no daduman dinungom amin na sa ngalubungan, puwera ni katugangam, apay nga tamat, ada regalom para iti amin, puwera kini katugangam. Kanon to nga tanga ginanada ito'y kabakuten, kung kunang peno da duma, nalagamot ang narigamot da katugangan, ngam, no inaya mo ta katugangan mo, inaya mo mat siguro amin nga karuba mo. At ati may isang kadakkelan nga ayaten katugangan. So adun sa dagiti mabuteng nga mga sawa tamaadaan dati katugangan. Apo kasyan na kami katugangan. Nagpatag awang pilpilya ayatem pati kabusor dagiti nagdakkel nga challenge nga ibaga ni Apo Isus kada tayo ikararagam ken ayatem ti kabusor mo. Kararagam ti pagimbagan na, kararagam ti pakaisalakanan na agasem. Ususto nga tanga may kararag mo dayay dakkel nga karit. Nga care and share kitaan tayo aglalo dagiti napaidaman ka nakurangan iti ayat awan pa nagswitik nadalos natarnaw ti
Tarigagay ngamin iti ganansya, ken tarigagay ti panagbaknang, numuna kesanlang ni sanlang nga pada nga tao ti swit-switiken, pati ni Apo Dios. Aldaw ti Apo ko natay ti Domingo, taktakawan tayo pa iti Apo ata, slamatay kan ko, umagawa kalata ko, ore aldaw ti Domingo nga, ibagana, di ka pa'y patsyan, mano kada tayo ti sulupengken sukir ta, sayang jay ganansya, agasem nga switik, tano talaga kumangahang ka nga switik, siram ata cindaan mo ti Domingo, sayang, la, nariga mo nga mapamoy baga, hoy switik ka, naglukat ka manan, taktakawam ni Apo Diyos, apamoy baga ta, hanakan to pa utangan na, dayay cindaan nga papapanam, uno mapal katado maganan siya na, iti mama manan, ngam, nagdakil nga switik, talaga nga, mga mo kaya ti maabakan, kasala maabakan ka, uno umagawakan, iyagawan pa iti agbilag ti irik, kasla nga sumingising ti init intun Lunes. So nga Domingo rek dalpas matimisan. Taray manan, adadya manan, nagibilbilag ti irik. La maabakan, switik. Dadya iti agdadata nga switik. Adya pamanggad ti Domingo, switik. Sino ti kasinsinwitik mo ni Apo Diyos? Wari ka na kimisa, matatibigatan na po, 5:30. Mabaling agubra manan, ha? Switik. Mandurugas. Daya di talaga nga. Kaya dagay simple nga bambanag ti panagbiag mo, mandurugas ka. Inya pa ingatan. Di jay nga makita mo, nagado, si bibiyag ken si mumulagat tayo, yisangwanan ni Apo Diyos, sweet-sweetikan tayo. Dapet aja, may kamakimisa, into no madamati sermonan, naingkirim na meten, ni agur-uruken, dadata nga sweetik. O may makisao ko na nakin Apo Diyos, agur-uro meten si ka. O natidug man dato yun. So nga, bagag, asinagman ng timi sa Aguinaldo, kaiyawis ko, itugot yun dagiti pungan. Kung na malatan rin, tugot dagiti pungan. Sweetik, madamati misa, matmaturog. Isong malagay nga, tatata social distancing, umanay mga pagkukutam, daya ayan ti, bakit? Ikukumon, apo kasyan na kami. Kitaam, nagado nga pagsusitikan tayo. Uray kitaam, mano dagiti lilintag, mano dagiti panursuro ti apo nga kunam kayat ko datoy, nariga nga ibiyag data, sweetik. Talaga palagipan na tayo. O, nakatado, sino, no dado ma, sweet-sweetik kumpay ni bakit mo. Ada pala katitiks mo, dalangor ni bako mo, di ka pala nga maumaaya nga, da ni bako mo, di ming-ming-ming man nga agmalmalam, tatada pala katitiks mo, kapula ta 63 ni bako mo, ka magusto ang mo, father tayo, 18, kung naman, dahi tanong, apo sweetik, ingkarim idi nga, dahi tala ti ayatem, gabuta, ada kura-ra ni bako, nandi na pa italyawanan, ngumidin naglasbang dapelaan ko talaga nga kimpo nga tikka kinumpari na pa yung lang ano kasla unay kasla itarayda ko man ibaka mo idi baka kenda kaya umunakan agasim badi na pa kaya nga kaabay nga agtugaw dito yung simbahan di ka siya ngo dituyak nga day tanah apo kasyan na kaming taam sweetik hanga na dalo sweetik mo di pa ngarudan ko na ngarudan apede ta ikan mo adeng kasangsanglad manong nakadaw-dawol ya baybay kasanong ada kasangsanglad adi ya styrofoam kasanong mo dagi sanglad ti ikan nga nakadaw-dawol ta baybay awong pay makapan nga bilog kasingsinglad manong ulbod abak-bakitan ko namtong pakawanan na kami nga mapasama nga rod mapasama nagadupay agasawa nga ulbod aglalo jay asawa nga babae di ilakay na bakit kwarta man awang kwarta ada kadi linoko-loko na nga napan na indulin di nga reserba imposible ada rata kadi idul-dulin na nga reserba so day tana gerapatanin ton jay may kaalo kadata ka kigtutan dameten kan agaramid dameten ti istorya isu nga truth kuna namat nagpatag nga talaga ti truth kamuyo meten nga ti chismes tinagbalin nga talaga nga nang lilibog iti adu nga panagbiag aglalo tatata naglaing ka pa nga mga ramid san lang mga ramid ti istorya mabalimbay nga dayay video dayay tao ka ada kumparyen na
mabalin mo pa nga sukatan jerupa na ikabil mo jerupa ti padi. Nakita ka da kumkumparyan na. Mabalin mo pa nga mga ramid ti istoryan. Talaga na pati amin di mo pagpagarupan da jayan ni da kumkumparyan na. Kumkumpo mo y kumkumparyan na. Kas dala agayan ayat. Pagarigan na datay arsobispo ti Archdiocese di Jay France. So napandain istoryan. Nga puta ex na. Kanyang road ko di ex. So nga kay umay ko na mga road di ex mo. Kung kapidakas no kapatangnakan. Kanya pa ex na data. Nagsara na iso istoryan. No data. Mabalin talaga. Agbiag tayo ti care and share. Honesty. Kan iti truth. Kat inasaruno dito ni San Juan Bautista, basitak laeng, dakdakkel da umay, jak pa'y may kari, nga mangwarwar ti kordon ti sapatos na, ti kinapakumbaba ni Juan. Umay, bunyagan kayo ti panagbabawi, bunyagan na kayo iti Espiritu Santo, nangat nga to, nadadag umay, dadya umay, bunyagan na kayo ti apoy, aday tamanan, dayay apoy ti regta, apoy ti ayat, apoy ti ganaygay. Kada ito'y nga Christmas, nga agyaman tayo ti apo, tas ta limukayan nga interamente, kasi nakitam dagiti garaw, ti ganaygay, dagiti tao, dadtamanan ti ganaygay, kakasta kumamot ti ganaygay ken regta, saet, pinget, nga talaga ti panagbiag tayo, iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Dayta nga agsubli tayo nga naganaygay ken napinget kumamot. Kadaytan ni Juan pinataod na tinamnama adu dagiti balakad ni Juan impagarup na nga isu ti ururayan da nga Mesiyas ngumkit di impakamuna kadakwada ti kinapudno sang nga isu ti Mesiyas maururay nga umay. Ti panangikasabana kadakwada tinaimbag kadamag nagusgustuhan da dinang na karit tapno da tayo mati kinabayag tayo nga Kristyanon agbalin tayo mga naimbag nga damag agbalin tayo mga Juan Bautista kadagiti tao ti kababalin tayo data makita maragsakan ti pada tayo nga tao no makita da tayo nga da nagduras at da nagnakuman at da dimakkelan. So ti panagbiag tayo, iti unag ti pamilya tayo, ti unag dagiti sisa tayo. Dagito iti parang tayo care and share, honesty, truth, humility, pakumbaba, ken panagbalin tayo nga good news na imbag nga damag iti pada tayo nga tao. Mamatiak iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamati akmat ken Jesu-Kristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaw iteramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuwa. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti si bibiyangken, kadagiti nata. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsikmet ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbason, kadarantumat panagungar ti bagi. Manakabalin nga Ama, imbaw mo ni Juan ang mamuniag, tapno'y sagana na ti dalan ti anak mo. Umay kami umararaw ken ka, dawatan mi ti asiken tulong mo. Apo, denggan na kam kadi. Para iti pagimbagan ti Santa Ina nga Iglesia, papigsaem kuma ti Santo Papa mi Francisco, dagiti obispo mi, amin na papadi ken dagiti adda iti narelihyos na panagbiag, kumararag tayo ti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay iti gobyerno tayo, Apo tignayem ti puso dagiti dadaulo mi, ken amin amang tagiben iti linak, ken talna tapno pumadada, ti soldado ti ebanghelyo adimawat iti panagbalbaliw. Kumararag tayo ti Apo.
Apo denggan na kam kadi. Para kada tayo amin kaming iti simbaan, Apo, tarabayan na kam at taom tapno bayat ti panagsagsagan mi, saan mi malipatan at ikapatgan a mensahe, kiti panangpakawan iti kabusor ken panangayat iti amin akita ti tao. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti mga isursuro ken katikista, tapno ipategda daytoy natano katrabaho da, ken sila lagip dalata, ani Apo Jesus ti kangatwan nga ubog ti sirib, kumararag tayo ti Apo. Apo denggan na kam kadi. Para kadagiti marigrigat ken nakorapay, tapno ti daytoy a tiyempo ti Paskwa, umadadupay ti nabatnang ti panagpuspuso na at tumulong kadakwada, ket mariknadamet ti kay papanan ti Paskwa. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggan na kam kadi. Denggan na kami nga anak mo, o Apo. Tapno da kami amang ururay ti may kadwaya ay na kanayon kam latta na ridam, ken silulukat ti puso mi. Dawati mi dito tinagan ni Jesus nga anak mo ken Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo makayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Dawatan mi Apo tamaidaton kumaakan kanayon ken ka, ti sakripisyo tinapasnek a panagserbimi, katitipan ang tungpal mi iti insungsung mo a misteryo ti Eucharistia, ibunga na kumakada kami ti panangisalakan mo, dawati mi dati gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikatrumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga Ama, man nakabalin amin, kadagnanay na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi, iso nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Birhen Maria, iti mang ni binibinga ayat, ni Matuan Bautista inwaragawag na idi asidagan ti ayna, sana impatuldo idi addan. Timatla anak mo ti mangipaay kada kami, agragragsak kam amang pasangbay ti misteryo ti panakaipas ngay na, tapno masangpatan na kam asiriridam ngagkarkararag,
kadagiti pakaitan tanukan na tiramrambakan mi. Makidanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel, ken amin na bunggoy ken panakabalin ti langit. Ikan tami, timno ti panakaydaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnoda, iti pakaydayawa. Hosana, iti kangatwa, madaydayaw ti itinagan ti Apo, Hosana iti kangatwa. Pudno unay Apo, abig ka a kinasanto, si katigubwayan ti amin a kinasanto, dawatan mi nga ipaay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasan day di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Taday iti kalis ti dara ti baro kan agnanan atulag. Iso may buyat to amay paay kada kayo, kan iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kanya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo, agingay ti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dadi ti saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysan nakam kuma, ti Espiritu Santo, laglagi pom Apo ti iglesyam iti sangalubungan, para irayam ti ayat na anadyusan, laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken amin ang papadi, laglagi pom amin na pimusayan, awatem ida iti sidong mo, apakakitaan da ken ka, ipaay mo mat, takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biagngag na nayon, ken makiranod kami ken nainggasatan a Birhen Maria nga ti Dios, ken nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol ken sa santo a nakapudno a nagserbi ken ka, makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, a mangitan tanok ken manginaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas maymay sa familia, awagan tay ti Dios kas insuro ni Apo Jesus.
Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumati nakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manlugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdem asiayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisi kam kuma iti basol, kat may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapu kaniyak, titad ko kada kayo. Saan na dagiti basol mi ti kitaam, no dagiti pamati ti iglesyam. Katikas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo si asi ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag tinagari, tignanan nga awan, tinggana. Ti kapya ti apo kan-kanayan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amangikat karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amangikat karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na. Kordero ti Dios, amangikat dem kadakam ti kapya. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios amangikat, karagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, midi may saras saom, mapaimbagton, to'y kararo.
Kumalarag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tada ito'y na Diyosan na sakramento, dalosan na kami iti amin na kinadakas, kat saganaan na kami amang rambak, iti fiesta, ti panakaipas nga iti anak mo, dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, umuna-unay, napalaos nga panagyaman tayo, iti ayat nga imburay, panagserbi, nga inruknoy, dagiti talo nga barangay hermano, panagtitimpuyog ti pastoral council ken ti barangay council, ti Gabor Norte, ti Lasod, ken ti Bayugaw Weste, ti panagrambak ti fiesta tayo, isuda ti nangrunang anang ipaay ti adu nga ayat ken panagserbi. Kantay dati sa nga daluson nga tupak. Ganito. Tultuloy kat saan ngagsarday, ti dati manen panagsagana iti ramrambak ti fiesta ti Paskwa, suda manen ti mangilungalong kada tayo, ti panagserbi kan iti panangidaulo kada iti ramrambak tayo. Ti unos iti makatawan isuda ti mangilungalong kan dadaulo tayo. Ni JV diakono kan reverendo nga nagserbi di Setyembre aging gani di Nobyembre dito'y parokya tayo. Maordenan nga padi intono Martes 14 ti Disyembre. Jay Our Lady of Hope Parish, jay Kawayan, alas 9 iti bigat, ti ordinasyon na. Ti malam, alas 3, Thanksgiving Mass. Maawis tay amin, nga mapan makiranod iti daytoy nga sagot ti ordinasyon ti kinapadi. Dito'y parokya tayo, nagiti talo nga barangay, nga pakaangayan ti upat nga barangay, ti Villa Hermosa, jay Sagat, jay Lantag, kan jay Kalawaan, ti pakaramidan ti Misa Aguinaldo, dito'y alas 6 iti Sardam, kan alas 4 iti Parbangon. Tamno dagiti umay, nagbibingay ti pakipasitan tayo iti dayta. Mangrugin intono 16 dito'y simbaan iti malam mangrugiti dayi umuna nga urnos ket 15 ti panangrugina may kaduang urnos 16 ti panangrugina. Nagitag kalaysa na ipaskil ti taga nagtingang ani Francis T. Mario may kamang dijay Urdaneta asawa na ti Beverly Joy Tan. Iti may nga taga Tagudin ni Romel Javien, asawaan na ni Hilda Munoz nga taga Kandalikan, ni Kelvin nga taga Sidawan, asawaan na ni Joy Rosalyn nga taga Bangar, ni Ronald Paneda nga taga Pugo, La Union, asawaan na ni Glenda Liamoso nga taga Poblacion Este. Nagito'y dagiti agkalaysa ket inodawatan tayo matayos taluwad na taga Kalawaan, Sicilia, Mangurnong, Pimusay, maitabon ito no 17, Lita Racales, taga Pantar, maitabon ito no 18. Alati, Apo, tarabayan na kayo, ti agtultuloy nga panagsagsagana iti Adbiento. Ti Apo, adda ko kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng timisa, in kayo iti ayat ken kapya ti Apo. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yo ida nga ada.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalran bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang igod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Jesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibaon, ang isuro ang
Lord, amin na Filipino, datagyo iti apo. Panagnayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ete.